Wel, nos ta continua cu mas informe. Algun tempo atras nos por a tuma nota cu na varios luz di trafico a instala camera. Na prome instante cuestiona kico e trabou di esakinan ta, pero despues no a tende nada mas, aunke ainda nos por observa cu nan ta pega. Despues cu pa hopi tempo a instala e cameranan aki na diferente luz, con a para cu nan? Y kico precisamente ta nan funcion ta loke awor ta keda cuestiona. Mi ta informa, nos tin ariba nos instalacion luz trafico, nos tin cameras instala. Nos tur conoce nos instalacionnan desde di hopi aña pasa. Nos ta usa detectielussen, loopsnan di waya den e superficie di caretera pa nos detecta auto riba. Nos tur sa tambe cu vooral e cruzada di mara di ex-BGD, e cruzada di Valero di Caya, e cruzada di Elmar, ta cruzada hopi transita a base diario. Nos ta registra, pa motibo statistica, pa EPSA, 55 mil auto ta pasa ariba tres cruzada aki conhuntamente. Y asfalt, pa ta brake y sali trobe fi di stopstreep, e ta bota spoorvorming riba caretera. Spoorvorming ta descone cu e detectielussen ta kibra, so ta hala y trek, e wire cu tin bou ta hala y trek, ta kibra, y e mantencion bo tin corta di nobo, hinca wire nobo y las. Y nos a dicidi, ora cu bay bin cu ekipo nobo cu pa instalacion aki, nos a bay haci un trial cu e autoscope. A pone cameranan aki sperando diferente resultado, pero esakinan no a resulta loke a spera. E autoscope camera ta mescos radar y ta por mes detecta e auto, e ta controla e lane, a base e controla e video cu ta haci, e ta determina si e auto riba of no. Esey ta un test cu nos ta haciendo y e resultado ta cu bou di circunstancia na Aruba no a duna e resultado ideal. Uno tabata debi na mantencion di dje mes, e lens moet ser regularmente limpi. Y e tin di haber tambe cu hasta e color di auto, ta e parti cu nos tin cu informacion cu da ultimo ta cu si un auto preto, e camera no detecta di biaha. Di dia of nochi? Durante e dia. Ta tin e color, si, tin ta no por identifica e asfalt cu e color auto. Dus ey tin cu nos tin ahusta e camera. E cameranan aki a bin cu un proposito pa dos funcion, pero ainda tin erornan pa corigi. E plan total tabata cu polis lo por haya un centro di television cu monitor e fluho di trafico. No ta importante nele, pero nos a opta pa no uso uso dje. Pa Noticia Awe Nochi, ami Daishel Simon. E inversion total, tanto na camera LED y autoscope, ta core alrededor di 1 miyon florin y ta awor propiedad di DOW.